Ja järgnevalt on mul au paluda Riigikogu kõnetooli uue nime saanud erakonna EKRE, Eesti Konservatiivne Rahvaerakond fraktsiooni nimel Martin Helme. Niikaua kui sa saabud, kas juhatajana edaspidi võime kasutada esimest lühendit EKRE? Veel ei ole B-kaardil, aga tulevikus saab. Siis, kui kanne tehakse registris, siis hakkame muutma siin ka. Võtame siis asja kokku, jah. Nii nagu Lauri ütles, meie oleme ka siia korduvalt tulnud eelnõuga kehtestada erakorraline pangamaks. Ja loogika on ju väga lihtne. Meil on koalitsioon, kes nüüd on parempoolne koalitsioon, nüüd tuleb makse langetama meile jutu järgi, kes on kehtestanud automaksu, kes on tõstnud tulumaksu, kes on tõstnud käibemaksu mitu korda, tulumaksu ka mitu korda, kes on tõstnud kõiki aktsiisimakse, kes on tõstnud maamaksu, kes on ära võtnud peretoetusi, on ära võtnud lastega kodus oleva ema tervisekindlustuse, on kinni pannud maakoole, on vähendanud teede ehitust ja teehooldust, on kärpinud huviharidust, sest raha ei ole. Ja kuskilt peab ju raha tulema riigieelarvesse. Aga siis on üks püha lehm, mida me ei saa puudutada. No mitte mingil juhul ei saa puudutada, sest siis kukub taevas alla, majandus kukub kokku, ettevõtlus jääb seisma ja ei tohi. Ja kuigi meil Aivar Sõerd räägib siin põlgliku sellise muigega, kuidas me kopeerime seaduse Leedust üks ühele maha, aga see seadus on nii kehva, et me ei saa seda üldse menetleda, sest see on nii praak seadus. Ma ei tea, kas koopia paber oli praak või leedukad tegid kehva tööd. Igatahes Leedu eelarvesse tuli sellega kõvasti raha, 100 miljoneid. Meie arutame siin, mida järgmiseks kärpida. Ja nii see loogika on meil, et meil on valitsus, mis esimese instinktina alati võtab lihtsa inimese taskust raha. Siis võtab Eesti ettevõtja taskust raha. Siis võtab kõikidest teenustest, avalikest teenustest ära raha. Aga vaata, Rootsi pangalt raha ei võta. No ei võta, ei saa võtta. See on põlastusväärne. See mõtteviis on põlastusväärne. Mina ka mõtlen samamoodi, nagu Donald Trump ütles, et uhkusega olen tavalise inimese poolel, mitte pankurite poolel. Nii et ma soovitaksin siiski hoolikalt läbi mõelda, ennem kui te selle eelnõu jälle prügikasti loobite. Aitäh! Aitäh!